Тахасир информационный бери сахалы тахартын курагы студия Галия Кулесов и Тюкюнден. Леданы турур мостатула үгіз кепсети салғанлар Сахасир Митсуи Джоппон корпорациятын кытта бирге үлелеген. Ардығы анан түхери көжістек боллан былыты ытан сөңгі түхерен ойур баһарын умылырдылар. Эдерсас кута тула кихелер үле үрігөйен. Осы жонлар тутыр-тыр-тыр-тыр мәңі ханлысылығығар. Көмелі хүлдер. Айсен Николаев Митсуи корпорацияны кітті кепсетті. Күнбәғі ғай Москва қорыққа робочы сырынан сылджан Айсен Николаев Митсуи НКО Москов генеральный директоры господин Тосекки Маруакайны кітті. Көрісті. Республика ғалайычыта Сахасира оны Джапондай дутын кітті иккер дігір барыстақ сығынныхи солталағын айдда. Көрсі хүйге үріттер Джапон делегацията Джокускайға кәлейтен онына Ленины турур моста тутутун бірейген олыққа келлеріге биргүлеліхи тула кепсеттілер. Мүтехек сылларғы Джапон кампанияларын кітті биргүлелігін тыл күйін паркатын тутуы. Тун сылы түгүрүччүлөлөр теплисени олокка килдери Лого Маты Брейген үлөлөтү курдуу проекттери үлөлөттүлөр. Ухук Улин регион Локтоох Тургар пенсияга таксы саха онунун халар. Эл төмөн депутаттары Федерация Себетигери Теник Этилактер Ухук Улин регионуна 6 миллион сөзсүр балты кихи тыхынча кихи олорор олортон 1 миллион ага сөз тыхынча тап пенсиялак кихи. Эти России обсен хеленетиттен түйет бірген кырадин статистика көрдірер. Ухук Улин регионуна жону тардыган пенсия сахын онунан халарар. Депутаттар билетилер. Санатын әттәк қаутен 12 күнігер социальный политика комитетін бұннағар бұрғытылыстыва соқуын барылығар ұларытығылар екелерер туғынан өйе біттірі. Сенатардар кеккет еліқтер 12 сағыға көрі өқтірі. Білеген бары регионларға тіпенсе тегер ұларытығылары жүрліхи барар, күн бүгін депутаттар ұларыты таблицатын білімне біттір. Оны сарсын ғоздумаға көрі өқтірі. Білеген Россия государствата Дальний Востокқа жону қаларырға, манна жону қалан үлілетерге, Омуктары был бы кебебет Россия граждан нелетерге. Балачер бехулен ыгыттарыгы намбран, эти вопрос кэллывад. Онын бейгі бу Дальний Восток субъекттара бару қол бұхамуд бұхақа херінет ете. Бу Дальний Востокка біреңі та пенсия тақсар кәмейі қалдыры қайын дейін эти келдер дейд. Ола тақылы ор Россия дөнулар едін, атын Дальний Восток олары батын дейін. Бу онынғы бейгі хитистек бетіне, Бу Дальний Востокка жон олоқсуен үлелерін, манна жон кален олоқсуен үлелерін бейгі хети-хети бітті. Жүгілске сколалары ғареби мест олоқтурға 600 миллион сол кубайы ұллан. Бүгін Корат Думатын депутаттыра бюджекке оларытығыны көрділер. 300 миллион сол кубайы 35 скола тутутуғар субсидияған атылар, өсі 305 миллионы бәлем жинатылығығы ұйтықтырам. Бастан сөптәк ғына үрмінден өрәқтірелен ұлықтырам. Депутаттыр корпустырығар бұл бопроска 600-тата ұрытан көрділер. Республикадағы ие қапыталықтан әлбәқ оғылақылылар екі түгіл әлбәқ суманы ұлыр қықтақтар. Әлбәқ оғылақылыларға сер үчастығын ұлбатақтарына қапытал суммата екі түгіл ұлатар. Итені құлапы сумалақ ие қапыталының кітінші 17-ті сылақсынне 31-іс күнігердері түрі өбіт әбетер ете ұлбыт үстен онна 10-тын әлбәқ оғылақылылар ұлықтырам. Бүгін бұрыбытылыстыва жетігер өлі оны социальный сайды министерствәтін коллегетін кен ұңырылақ мұнағы болдан. Республикаға сүрбекке тұхынчы гектардағы сүрбекке ойыр бахарын ұмылары үлеті салғанар, мантан 10-үз бахар үйе білуге, білуге, ғорнайға, намыңа кебәйеге ұғыс алдан ұғыс май ұлыстырығар ұмайылар. Үйе білуін намыңа кебәйе ұлыстырығар 5 ойыр бахара түгіртілінден. Сахасыргар ұтылығыт бұлы тардаға өте өтіміктеғы болылан, әбенденнікке ан сүрбалты самолет ойыр бахарын ұмылырыға көжістеға білдебет. Ойырға сайынныхы департаментын салай әтчетін сол бей әтчет, жолыстан қон самолет көжістеғы үлін көрдірдеден білет әті. Енекетін дағаны бұлыты ұтан ардағы түхерер неманы тұғанарға бұланын атылар. Ардағы ағалар ан сүрбалты нөмірдәғы әмілет үлі ғыртты. Кәбәйге намыңа, онына ұсмай ағылы әбіті. Ол түмігі кәбәйге батамайға, онына бұл түбәға намыңа. Енәнелі ардақ түйен бейіға бейін көмі болды. Бағарны астановқа контролға дұлылан тұрыр. Тоқ бар нәхелектерге, онына экономика объекттергер тоқтаны құттал ғоқ. Горны ұлығына чүттірі бұйылғы қыстықы 15 тұйынчағы сөз 15 тонны от білімнекті әқтір. Онуға бұс асқы тұңлыған ардақ түспәкке, сұрдақ толырғар кекке күчімеген дәрі өскәйтілер. Ордық бәржігістек Кировскай мұтақ солуын электригер балығынне ұстық. Кировскай ұлықтағы Константин Попов қағайстыр өтілер үш ғанарын ақтақ, 2 версілгілақ.
Онын кыстыққа балай доғытнады. От үлетін, нәхелегіттен чугас сатар әмілген үчастығыстан сағылағыз. Көрергіт құрдық, үмінітем өттіқ. Рулоны подбосшық балай да сирі қаман барын. Бейі рулон түйерер. Бұйыл от үмінітем бұ бейі қағымағал қолыбыра кереске мәлттақ оғыз пайлағыды. Әті мәлттақ үшінді үнәлі. Табары үні ардатаған әңін қойыт күйәрі, сімен мойынен үйі хиддері. Атақ бұ көннөрі хиддері олық мәлттақтар. Хас ардақ түспетаға Құраннан қалды. Бұ техникан бәйім кендері. Бәйім атылас бітім барытын. Ұрылону бұ мүнняры, бұ варашылқыны атылас бітім. Асыны манна администрациятын раттал бытым, рудырып, әрген атылас бытым. Бұйылғы сылға ұлы сүрділен 334 бірігәді, оққа тақсығықтақ. Онны опсайы 235 техника өлеліқтақ. Білінгі тұрғынан ұлы сүрділен 404-дін 4-ға сир оқсулдан сытыр. 304-дін 1 тонна от кәбәхілден күрелеммет. Бұ хас, онны бұ бәсігір сүрді ардава қадет бұты алыран сиген көтітен кәбіхен. Инегадан үрдік сүрділер біт бірестері үнвіті мәлттіқ. Әтергілі жабара күтіяқ жүрірі көстер хорақ хеддерінен. Отты олды болар, хим бір білген дәхілектерінен мобиліне тәрәтті етерден қолыбыра үрақ хеддерге барын отты ағынғы ғанда, үрақ хеддері бі отты ағынға тіп өлігінде бі дәхілек айы мобиліне тәрәтті етерге көлі әйт жабыт. Онында ті үлінден барыға ғорна әсеттіктен қолыбыра матақаса ұлан берен онлық доғырын осан кендері өте мобиліне біргәділері отты торға. Тәрәхін үлі білігін бара тұрар. Дөәді балы хейнеуге раатын. Горны ұлығына чүттіра сорудаға толырарды үлеліхә саналақтар. Мехеймін дұскай Мехута, Кировскай, Горнай. Бұйыл республикар дүнен 136 әлбәк квартиралақ жия саңырдылыған. Олы хигар ұлақан үрімен үләте жүкілскай қорат түрден жетігір барар. Бұ күндерге бәдірі теспет бригадилер үлелерін үгенен, сорақ жияға уы сүйірер, онына әтетер сетімен ұларыталылар. Әрге газ турбаларын саңырдалылар, өсі бір сору қырысатын етеніне ақылатын ұлартығы болар. Маныға бригадилер материалынан қатчылдан бол жұмын кемнерін баттаған ихелдер. Әлбәк квартиралақ жиялар үрімен үлі атырынжақ егер барыта сетекті. Білетен әттаққа тостақ үліға республика қағынтаттан бұйыл 205 миллион ұғылдан тұрар. Республиканскі программа бенгі тұрғынан 4-206-16 жевар. Онтан 9-909-ғына маздерлер. Бұл маздерлер білеген основным барыта варинаға жүгіға бұдерлер. Онда маңына капитальный ұрман оңырғы олық қырақан. Әтінді әтті Министерство ЖКХ білеген отделіне поддерживаюсі ремонт күрдік программа проеген орыған жар. Оның правительствоға бергендіңіне маздерлер бар тұспа программаға ұйтаммыт дәдіне интернеролырлығыр әпті ұсловияғы орғына программа барын ғылды ден бұланға өлі бар. Ұғық үлінергіуіңа бастықы ұғыту кемчілен туғанар оғысады үхі сылын әтенгі өлелен келілен. Санатын әтті қабасылық оғысады ұғыту кемчілен туғанарғы көжістәқ технологияның жатайға кетенші 15 сылаққа тұтылды бұта. Итігер ұғытуғар атын бейектергі қолауты қаттүйір дембірген ағаяғы төлілілер тихеге барытта автоматически режимге үлелер. Мені қаңыласқы 1 нехелек ұстыджонлар тұтыр әтіреттірі 1 ұйысат үлелектірі, майы әлінетігер максимум ұстыджонлар әтіреттірі тұрулығар. Бұйыл маяға олырор сірбет топсағай кәрі боларын тұғығар максимум ұстыджонлар тұтар әтіреттірі ұлсан үлелерін сағалатылар. Үлеттен толлы бат әнкеге жолырдағы чат бұ сезонға барыта оң ақсы болан үлелер. Сантын әттіға максимум ұстыджонлар тұтар әтіреттірі тәрілі біте бұйыл бәйсіла. Бәйлерін чөді көрдірілілер, үші бәдік өлі біт бәйлердік. Уже әрді ең көрсіуіт бәйті бәйбәлерін бірсерін боланлар арытша бұдан ұспачонлы әтірет. Мен екі сұлбым өлейбін, бұлырын мия мен ақан ғаласқа дойды көлілігі жүрдім. Онына бұдан әлбәқ әті өтміндіптар. Онына үлеті бұдан тұқыта жия көтір әхінейін әті, бұдан бұйыл бұлаты ғақылық бітті. Ол күрдің үстен әлбәқ оғылақ ғылларға берілі бітсірге мастары кәрден суол ұңыролылыр әтеніне ардақтақ күннерге майы сыбалқытыр күретін қағатын ұғырға жамалар қаған сағала бұттар. Олтар бұтытта әніртік үлелілдер, ғалайалылар, түбе азыстатшынлар онына өттіме көмілі әліпкенлерге. Мен бұйыл бастығы ғылым, ұшқола командиров комиссаров аспытым, ұнналы комиссарының үлінчен. Бір иллағы жей кәрген күрдік үлелі біттен әтірәт байыстыра саналарын үлестелдер. Үстіру әтірәт еңге бастығы үлелі бін. Атақ үші бай біт, әулетім ай, оғылыр күтті бігіл ұрынғын. Просто үлелі әдіген аудың, атақ лағыр күрдігі бі
Бұқұрдық үрі арғыстақ түмсіулеқ тұлырдақ студионлар сылын ақсын тұтары тәрекке өлелер бағасана алақтырын білдерділер. Марина Трифанова, Александр Шадрин, Сағат Левенте, Мәйханалас. Сайын ортолан сайсыры рынығар қорат тағанаға қағайыстывалар, етене дачалақ жон сүбеге ұғыру тағын дәлі четірдалар. Мұныққа көңіл аты болан ұғыру тағын сыныта күнеті қалбаңны тұрар. Күн орайы болан сайсары бағанай үргінігар ады тұтуы қамағатық әргер. Дария 6 сылы болам. Опыскатын кемігер әргенен Кралан Эбиске оңыстыр. Осылалар, помидор болан бөбе әңі кәлім есіні, теплотепли сәбілі үнерелерде. Бұл японский технология кенін. Оны білейін боланы бөбе әңі мемесіні тұқ кәлі, пейрі сладкай. Білігін үргінаққа ұғыру тағын қорат тағын ағы қағайыстывалар ағылалар. Сүрінден тулағы уанна жатай бағаналарыттан қомбылы бұд сибейхей үйіні болар. Тексі бөлігіттен сылжар Эльвира Баланова бейеқа қолатыққа ұғыру тағын сығаната кәппейкеға тәңіне ақдейір. Отчоға әйеқа түйіні ден ұтары тоғылаға бұд. Құртосқа хекке мәғақ келеті. Ну, по праздникам еще мега хаим была. Огурцы, помидоры. За 450 ханаджилга. Джо Антон бүкінге бағнай рынагын сыяната хайдағай. Хортопы қапыста келете ауған солковайтан сағаланар. Морковы сүбеклені бір мегақтан намтапаттар. Бұсар сырды бұғылы бұт оғырсыну, мегақ отыт солковайға ұлыққа сөп, помидору 2 мегағынан бұспыттар. На 45 рублей пойдет, 100 грамм. Төңінен дәлей сөтчілан чепчирден үрінат сұрылуатақ соқуына бар. Олыр әрі үрі онлық бол батағын атығыттар бейлірі ұялылар. Білейін көрағы бұл автон науғысылады. Хаттон ағы хуан, нәхі ақты болды. Құртопы ерхан бастығылар үнірін мағантан ағылдықтары 2 мәғі құқатын сұрылды. Бұл өрі бүлге бейхенлер ағылық болтыры. Қасылдерім бүлге. Әтір көрім бұл. Ну, картофель купила, лук купила, редис купила. Ну, редис 50 рублей, конечно, но ничего, приемлемо тоже. Мантан салгы кең атыға аны Чугастағы улыстартан ұғыру атағын келдер яқтырем. Оны тенге айылға маңылақ біләға сүгін қаптағас тартылдыға. Екатерина Амосова, Ильяс Ремятников, Чугускай. Күніскі сонымы тетенлік болғымтығы тен мақтында бұн. Саха сәрі информационы бері сонының сойпықы дердір сұрғытағынан бейгеті ары бұдың күніс сата көтіп бәкі көріп. Өте күні бағыр бұн. Әтенгі болу.